Ісціну разам шукалі ў віне, ішлі мы праз снег і праз вецер. Навошта ты, Саўка, данёс на мяне? Таму што ты флаг на балконе павесіў. Таму што, Ну што? таму што Ну што? ты флаг на балконе павесіў. Хай кожны трымае сваё рэнамэ, хай розняцца сродкі і мэта. Навошта ты, Саўка, данёс на мяне? Таму што я думаў, не выплыве гэта. Таму што, Ну што? таму што Ну што? я думаў, не выплыве гэта. А что вы хотели? Страну у огне, отдачу своих территорий. Навошта ты, Саўка, данёс на мяне? Таму што так надо, Григорий. Таму што, Э, таму што, ну што? таму што так.